Merhaba arkadaşlar. Bugün motorumla yola çıktım. Çatalca'daki ormanlı plajına geldim. Burada inanılmaz bir manzara var. Çok güzel. Ben daha önce buraya bir defa gelmiştim. Bu ikinci gelişim oluyor. Bilinmedik o kadar güzel manzaralar var ki hani bunun için çok uzak ülkelere ya da şehirlere gitmeye de gerek yok. Arkadaşlar kanalım çok yeni olduğu için desteklerinize ihtiyacım var. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.